Ech kenne vill Leit, déi net esou iwwerzeegt vun Träipe sinn, mee dëst Rezept huet bis elo nach all Mënsch konvertéiert. Fir meng Quiche brauch ech natierlech Träipen, Moschter, Äppelkompott, Roude Kabes a Spelzmiel. Ech fänke mam Deeg un an ech benotzen heifir Spelzmiel, well dat bei eis beim Stauséi ugebaut gëtt. Sou, also 250 Gramm Miel, e bësse Salz an dann hunn ech hei kal Botterküben. An dat kann ech da mol schonn ufänken ze mëschen. So, hunn ech e schéinen Deeg. An dee kann ech elo an e klengen Disk formen. So, an dee gëtt dann an Klarsichtfolie agewéckelt an da kann dee fir zwou Stonnen an de Frigo fir haart ze ginn. No zwou Stonnen kann ech mäin Deeg ausrullen. Am léifste schéin dënn, fir dass en dono gutt knuspreg gëtt. Bësse Miel drënner an driwwer. So, wann e bis schéin dënn ass an e bësse méi grouss wéi meng Kicheform, da kann ech en a meng Form hiewen. So, an dann drécken ech e fest. An deen Deeg, deen iwwer steet, dee kann ech einfach ganz praktesch erofrullen. Okay, lo kann ech schonn alles fëllen an lo geet et mega séier. Alles wat ech brauch ass e bësse Moschter fir de Fong. Dee kann ech schéin drop verdeelen. An da komme meng Träipen drop. Mee déi kann ech net einfach sou drop leeën, well dat gëtt jo näischt. Ech schielen se als éischt, ech heiten se als éischt an dann tripsen ech se an da kommen se uewen drop. Sou, an dat kann ech dann elo op menger Quiche verdeelen. Sou, a lo kommen nach déi typesch Bäilage vun den Träipen drop. Als éischt mol gudden Äppelkompott an dann nach roude Kabes. An ech benotzen hei ganz fäerdeg Produiten aus dem Glas, fir wann et wierklech séier goe muss, kéint een eigentlech och e fäerdegen Deeg kafen. So, an da fir dass et och wierklech eng richteg Quiche gëtt, maan ech zum Schluss nach eng Eeërmëschung uewendrop. Einfach zwee Eeër mat 100 Milliliter Ram mëschen. Dat verdeelen ech dann nach driwwer. Sou, a lo brauch meng Träipequiche nëmmen nach 50 Minutte bei 180 Grad ze baken.